14 मे 2018 इउनाइटेड किंगडमनि आरजागानि पुलिसनो खरकसा borok call khlaio unknown number by borok call khlai sao abo wngkha sela bosaka horni 7:30 digio chanani bagui fataro chamungni hanani thangmani horni 8:30 o nogo sokphai nukha bini bihikni yakung khaijak totra tui bukung tui bo thui phaijak living area room o bono yakung khaijak khlai aro mankha hinui call khlaika police no police rok information manma logi no ambulance tei borokni police ni team rok no a address o riwi roharkha Surawati Jaspartalo police rok saimanka je a nogo kebini force entry khlai hapmani bo keboni mari manya mane je borok phano omahai o bini bihikni logi hal khlaimani abo kuno forcefully nogo habia jabardasti khlaiui tamni gangke forcefully nogo hapka hingke dogaya kheba janla kwbai rok mannai nokni manikhwnui ulta pulta rok phano nungnai phiaba doga janla jotono thik no tongbaio phiaba belai kheno wanajaknai kok o 7:30 te 8:30 1 ghonta ni bisingo United Kingdom hai thaio Indian couple tongnai borok khorokni couple sinianu ge jagao Indian tei ar jagao sabo bai emon je dusmani katar wngui omahai khlaijaknani nangkhana bini bihik bwrui no police rok thangui nugui mankha bini yakung tep bai kwrak khlai khaijak tei bini bukung bukhuk totra rok tui thui phai tongo tei bini busakni joto part no dukhu manjak bumani mari rok bo bwsam mankha hingke tinini o video o chwng find out khlainai je chini bharatni couple rok United Kingdom o thangui amo kahai gotna gotimani aboni ukulokni hijak kok rok tamo abono tui no tinini video o chwng saiman lainai hingke video no chengnani swkang jotono no puila koinani muchungo je ani channel o katal hingka hingke channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinano bo tapokni tamni hingke jeforo ang video upload khaio upload no thani jotoni slai swkang soguinani bagui hingke faidi bisi yang ayang kok saya gari video ni main point no tui kok salainai hingke o pura kahani ni suruat ungo 2002 ni simi England ni Indian mole family tongo tei a family o total 5 jona members tongo parents no kari borokni busa khorok tam tongo tei borok bumo bufa hingke borok total 5 jona borokni family o tei borokni basani bisingo jotoni slai okra bwsajak aboni bumung wngkha Jessica 2002 sono Jessica di Montfort University o pharmaceutical ni course poriwi tongo bo arjagao tei o pori thaniwo no university o khoroksa sla bai malai lekha bo bini bumung wngkha Mitesh Patel puila o hingke borok dol tongmani amni yagulo kheno number of exchange khlaiui druk kok sabaimani yagulo borok khoroknui hamjakmani lamao klai laikha and finally borok 2009 borokni joto studies ni pora poriui paimani yagulo borok khoroknui buma bufa mani yagulo borok 2009 kaijak laio kaijaknani swkang bwsai Mitesh Patel ni behavior rok belai kheno kaham belai kheno smart kok rok samani tei innocent bobo kok thaijabai sana thangka hingke belai kheno kaham phiaba kaijakbai mani koyekdin ni yagulo kheno bini asol chehra joto lukurokni bwskango nukjaknani kogono tongo sakao khe rangsak khopjak bisingo hingke tokhathai chumu omo hai no nukjaknani nangkha bini bwsai ni tomungo Mitesh kaijaknani swkang bini tomung chamung rok je tongmani obo joto thokaise kaijakbai mani 1 bosorni ulo kheno bini joto tomung hamya mwkhang hamya
obo joto nukjaknani jengkha 1 bosorni yagulo kheno bo bini bihik no satokpito bonani tongnani jengkha apruni simi kok kaham ke sawi tongphano borokni relation poilani simi no hamya tamni gangke o mite Jessica bai time spend khaya ganao bo amsuk tongya oboro tui bihik argument khlai kahke o kokno tui borokni khorok ni kini kisaro belai kheno walai mung kotor asai thango te o walai muni kiri kisaro bwsai bono yak rok bo tisawo mane je kaijakni swkang bo bini bwsai no bini tomung chamung rok nungmani kaijakmai mani 1 bosorni yagulo kheno o je kaham tomung chamung oboni joto ulta se wngsiwo hingke mites ni o behavior no sak soyei manya wngui bini parents bini buma te bini sister no buma bupha joto parents no samani yagulo o mites ni kokro borok bo biswas khlaiya tamni gangke kaijakni ni swkang bini hanoksuk bo mites bai malaijakno te a jorao kono amukahai wngnai hai wngui tongya tamni hingke kokro kaham ke sawo maya rok bo belai kheno khayo obo kahai borok kaham kok sama kaham no nugui kuno dino phano borok wansugui mania je ama kahai wngnai hinui o kokrong tui bini parents te bini hanokjuk songki japano biswas khlai mania hai phano kaijak si paikha Jessica o mites bai hamhumya phano bobaino ma tongsinai hinui tongkha hingke din sok paika 2015 ni sal afro hingke no borokni kaijakmani 6 bosor wngui thangha amoni yagulo kheno khorok ni buma bupha ni phaising ni borok rok no borok no pressure laika norok ni relationship kaijakmani rok belai kheno oroi poroi wngui tongkha jodi no norok o relationship no naroknani hingkangke norok baby planning khlai sidi hinui pressure laika babai ni bwkhak no aboni yagulo kheno borok khorok no baby planning khlainani hinui wansuk laika hingke kwbangma attempt khlaimani yagulo phano baby wnglia aboni yagulo kheno doctor rok borok no suggest khlaika IVF khlainani bagui phiaba haino hai IVF bo kwbangma bar no attempt khlaika haipano ar jagao bo success wnglia hingke Jessica a jorao belai kheno wana sinta depression no klaijak yang phaising hangke bwsaibo walai suklai daily no mwkhang somlaijak mamang hingke tei kaisa phaising yang bwsa hinui wansugui tongmani bo bwsa bo wnglia hingke yang phaising hingke bwsai mites bini kwtal business khulukka tei kwtal elakao thangui bini pharmacy ni dukan khulukka tei je jagao pharmacy ni shop khulugo ar jagao no kaisa nok naharui bo ship wngkha bwsai aboni yagulo kheno bihik no bo ar jagao tlangkha je United Kingdom o borok tongui tongo ar jagao crime rate 0% no ar jagao kono crime rok amo kahai wngmani rok khnaya kok thaijabai sana thangka hingke abo safest jaga no aboni yagulo kheno 2018 phaika borok kaijakmani hingkake prai 9 bosor kawi thangka a jorao phiaba amsuk jorao phano borokni nogo tabuk phano serai asayakho kwbangma attempt khlaimani yagulo phano aboni yagulo kheno tesa haino hai doctor naijakmani yagulo doctor rok suggest khlaika tesa IVF khlainani bagui aboni yagulo kheno IVF khlaika IVF khlai first attempt bono success wngkha first attempt bono bo pregnant wngui thangka ajrao tei o khobor no khnawi Jessica belai kheno tongthokjak tei o kokni khushi bai no 13 May 2018 ni salo Jessica bini family ni borok rok bai malainani thango tei o khobor ni tongthok rok bini family rok no bo khnario good news hinui tei bini family ni borok rok bo joto no tongthok laijak tei cherai kwtal nasing laijak bufru 9 mas laiui cherai kwtal phaino hinui joto no khatung khaja khlai nasing laijak o cherai bwsano hingke nokni borok rok bo wansuk laika tabuk hingkake nogo cherai bwsa sakpaika hingke borokni relation bo kaham no wngui thangano borokni family kaisa hingkake borok bo suksukhi no tongoi mansi wano hinui tabuk hingke wansuk laika
Fiaba borok amohai wan sugui tongmani aboni tendin 14 Mei ni salono Jessica or sungsano yakari kalangnai hinui okokno kebo phano sawi manya. Hingke din sokpaika 14 Mei ni sal afro horniprai 8:30 digio Mitesh Patel ajorao police rokno call khlai inform khlaio je bo sarik ni 7:30 digio chanani bagui manui rokno hanani thangmani phiaba nogo 8:30 digio phaika hingke no bini bihik no amo kahai halo nok phaika hinui inform khlaikha police rokno bo ajorao. Ang phataro thangsani o 1 ghonta ni bisingo masuk borok habui puila hingke bini bihik no yakung yak khawui aboni yagola kheno belai kheno kirimasincha ke bui togui bono amohai ke khawui tonikha hinui saka police rokno aboni yagola kheno police rok sokphaika athaio aboni yagola kheno investigation shuru khlaio jotoni slai swkang police rok Mitesh Patel ni nok ni phataro tongmani CCTV camera footages no check khlaio. Check khlaimani ulo arjago saimanka je o camera o hard disk tongmani arjago kusek kwrui. Mitesh no okokno tui sungo aboni yagola kheno Mitesh phirogui sawo je borok manikhokno ni hinui chin nogo hapaio o borok no a drive no bo khogui tlangkhana hinui police rok no phirogui sakha. Phiaba police rok yang phaising hingke kesa daud bo ongjagui tongo tamni hingkangke nogo keboni force entry hapmani bo kwrui jabardasti hingkangke sabale amohai ke sikok khogui tlangnai hinui. Jodi no sikok manikhoknani haikangke nokni dogar no sbai se happainani tei nogo bo kuno phano manikhokjakya hingke tamno lekhogu hinui sikok rok no dosh rwnai ba abagui police rok arjago kisa daud wngjakha bini bwsai no. Hingke abono jotono slai point kotor je police o case no Mitesh ni phaisingo tlangui thango borok ni daud khlaima bai. Aboni yagola kheno Mitesh ni room ni judge portal naimani yagola kheno arjago je camera CCTV camera ni je hard drive tongmani bini room o mankha khaijak khlaiui. Hingke police rok o jagani simi saimankha bono o hard drive no hoi tonio hinui Jessica thymani yak ukologo o bwsai yakiba Mitesh Patel ni no yak tongnai hinui bihik thymani 3 ni yagola kheno police rok Mitesh Patel no arrest khlaina haro borok ni hirasabo. Aboni yagola kheno Mitesh Patel ni bini bwkra jok rokno bo jotono no inform khlai rekha je Jessica no bwtharnai keboya Mitesh Patel yakiba bini bwsai no bono bwtharo hinui. Police rok investigation khlaimani yagola sawi khna reka o camera footages check khlaimani arjago 7 no hoite 8 ni bisingo o borok ni camera bwskango nok phataro keboni phano thanglai su khlaimani nogya Mitesh Patel ni bade. Proof ni bagui o je tape khajakmani o bwrui no yakung yak khawui tongmani o tape no bo collect khlai narwgui toni rekha tei a tape bo fingerprint match khlaimani yagulo Mitesh Patel ni fingerprint no mankha tei Mitesh Patel ni mobile check khai Google o search khlaijak kwbangma nokha je amohai topic no tui mang je insulin rewoi borok no bahaike bwtharnai oborok hinui search khlaijak bini mobile o. Tei police rok sawi khinarka Mitesh Patel ni room ni simi 4ta insulin injection rok bo tiklaika maramat khlaika hinui. Hingke ajoto proof collect khlaijak no ekta jaga rungui Mitesh Patel no deeply interrogation khlaimani yagulo Mitesh Patel sakha bono bini bihik no bwtharo hinui gosikha tei 7ta ni simi 8ta amokahai jonani bisingo jepro bo pizza na hanani bagui nokni ongkori thangka aboni swkang no Jessica no bwthari paijak mane 7ta ni swkango no Jessica no already bwthari paikha obo kaisa pre-planning borok bo CCTV camera o phunuknani bagui se pizza rok naharnani thango. Hingke apura scenario no bo sikok manikhokmani amohai ke angle phunuknani muchungo abagui bo saksajong no nokni joto manikhwnai no ulta pulta khlaiui sukrugui rwbaikha hinui bo saksajong no gosikha.
Phiaba oro sungjangnai kok hingke omose Mitesh Patel bini bihik no tangai bwthar kana. Tangai hingke borok to hamjagui se kaijago hingke tamni bagui bwthanani nangkana. O kogrok sungjangmani yagola emon je khulasa khlai rekha Mitesh Patel ni buma bupha tei Jessica ni buma bupha o kok no khnamani yagola borok bo belai kheno wanajak laika shoking ko klailai thanglaikha hingke botamung khulasa khlaika hingke or jangan hoite saimanka Mitesh Patel je tongnai bo already gay se hinai tei kaijang ni sukang bo kwbangma chelarok baino tongkha chakha hinai sawai khnarika tei bo khoroksa borok ge wngui bwrui ni thani o kono interest rei je interest tongmani abo joto chelani bagui simise kaijangmani hingke bo sudu omoni bagui simise kaijago o ge kogrok no kebo phanno sawai taman thung hinai no bini buma bupha parents no tei dunia ni borok no khogoi tongnani bagui no bo kaijakna muchia phanno ma kaijakha hinai sakha hingke kaijangmani yagulo borokni relationship bo omoni bagui no hamya wngui tongo tamni hingkangke Mitesh Patel Jessica ni gana o thangna se naya kaijangmani ulo phano amsuksa bosoni yagulo bo ambagui no borokni life bo kese kerengmang wngui tongo o kok no khulasa khlaimani yagulo nokni parents rok joto no wanajak laika tamni hingkake serai phangsini omohai kok khnaya tabo khnanani nangkha omohai gonna gotni mani yagulo te police rok no omo basawai khnarika Jessica no bwthari paimani yagulo bini latest boyfriend Amit bini bumung bo bai Australia o ship wngnani kok tongmani tei aboni logi no Jessica ni insurance tongo arjagao 2 million rang manani tongo bono bwtharbai o rang rok no collect khlaiwi o bini latest boyfriend Amit bai Australia o ship wngnani bagui wansuglaijak already haini bagui no Jessica no ma bwtharka hinui saka police rok ni bwskango srai